kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, ato yung tigat-gatangam ato yo, Javon. Agyaman naklaw na, Fresima. Ayun gayam, mabalin ka di amaalak ti cellphone number ti gayam mo. Ah? Ay nawaw, asino agayim ko? Ni Heidi Di namot ngamin replyan dagiti chat ko gankwana. Iso nga ipadas ko kumaateksan wano awagan. Agpudno ka man kanyak, Javon. Kursunadam ni Heidi agayim ko anya. Husto ka, Fresima. Saan kong hailibak day ta? Awan damutin iti ama ti anak na, saan ka di? Wen, nagwin na swasdan. Single tigayim ko ita. Angam sa anak asigurado no addaman plano na ang makirelasyon. Ibagamlat na nga rodon ti cellphone number na. Ta siya akong ti makaamo nga agtekskin ko na. Mabit lang nga rod ta isurat ko iti papel. Urayong biik. Itay pa'y nga uni ti cellphone mo. Haydi, anak ko. Di yulatan ikaskaso, tatang. Ay nawaw, makadlawa ka. Lalaki ka dito umawawagin ka. Wen, tatang, ni Jivon akalugaran tayo. Idi kalman pa'y dayta. Apay garot adi mo sungbatan ti awag na. Sigurado asaan matla ang anapatig ti ibaga na kanyak, tatang. Awan mo't makagapot no agsarita kami. Amagan mo't no kayat na tagdaton ken ka, anak ko. Ay nawaw, awan pa'y iti panunot ko ti makirelasyon manen, tatang. Ipamaysak pa'y laang ti atensyon ko iti apo ko yo. Sa bagay, addakin ka dayta. San mo't amabalin at kami tagdesisyon para ken ka. At dalatakin ka dayta, anak ko, nagpaaram ka wano sa anin. Agyaman naklaunay atatang tamaawatan na. Bayada kung ti utang ko ken ka, friend. Agyaman ako na, Heidi. Isupay nga igatang ko manin itilakok. Ayun gayam, imawawag ka din ni Javon ken ka. Ay nawaw, kasano nga naamuam, friend? Una, tasyak tinangalaan na iti cellphone number mo. Anya? Apeng ented mo pa'y laang ken kwa na ti cellphone number ko. Una, ta i-text na kakanungarod. Di mo kanungamin replyan dagiti chat na ken ka. Sigurado nga ibaga namanen nga agdaton kanyak. Apay, friend, saan ka kadi nga interesado ken Javon? Saan, friend? Kan may sa, awan planok a makirelasyon manen. Kasaritam lata, friend. Ibagam latakan kwa na itinasaya tapno maawatan na ka. Tapno saan nga agsakit tinakam na. Dagulit mo't nga rod, friend. Saan ko replyan, tabarang kunak no makarik na. Ngam saan mo't? Itultuloy na latamat ti aramiden na. Tapno agtal na, kasaritam. Ibagam kan kwa na saan ka nga interesado, friend. When ano maawatan na, friend. Amang ano inton madamdama kat guraan na. Oo na yun, tay single ma'am. In-cancel naman ang tawag ko. Day, apay, Javon, anak ka. Apay, anapudot ti ulaw. Maasara kiti day single ma'am narang. Ay, nawaw. Asino a single, ma'am, tidakdaka matam. Day Heidi Apay, agdat-daton kakadikan ko na. Planok tagdaton. Ngam di na nga rod sumpatan ti awag ko narang. Ay katurayam mga nubi sila Di na nga rod sumpatan ti awag ko nanang. Idi pa'y kalman. Isu nga rod nga urayam, anak kaw. Likliklikan naklaki di day babae. No ti panagriknam, kat likliklikan na ka. Ay katagsar din kan Sana mabalin nanang. Mapanak iti ayan da intun bigat. Mabit lang. Hello. Si kamot gayam tagtuk-tuk-tuk, Javon. Siya nga rod tatarolan. Naimbag abigat yo. Anya ti umay mo ibaga.
Adda ka din ni Heidi, tata. At dapat, busy ang mga wawir iti anak na. Apay ka day. Kahit ko kumakasarita, no okay lang kada kayo. Anya ti masapul mo iti anak ko ba raw? Adda tinapatag akayat ko nga ibagakin ko, ana. Ay, subrak ka ah. Agtukaw ka nga raw. Tayabak ni Heidi. Agyaman na klaw na, tata. Panawar ka pa'y piait ba raw? Urayam ni Heidi, tayo ibaon ko dito sa alas. Buntoy pa'y tayo apok Heidi, anak ko. Apay ka di tatang, asino ti bisita yu aya? Ay, saan ko abisita day day? Ay nawaw, asino day di aya? Bisita maa ni Jevon. At nakano tinapatag nga ibaganakin ka. Naa, apay nga imay paylaang dito'y balay? Sangwem, tapno maibagang mutlaang kinkwana ti pudnaw. No awan ti panagayat mo para kinkwana. Wano saan ka nga interesado. Ibagam iti personal, tapno am muna. Kasano no masaktan kat gumura kanyak tatang? Normal laang amasaktan di tao. Ngam tinapatag, kit na ibagam ti pudno amarikrik-nam. Sa bagay, adda punto yu tatang. Nala, mutuyin ti abok, takasaritam ti bisitam. Naimbaga bigat mo, Heidi. Kastamat kang ka, anya ti masapul mo? Imaya, takayat ko kumati agdaton kan ka. Ay, kwa, Sapay la kumata umanugot ka. pasensya kan. Ngam awan ti plano ka makirelasyon ita. Anya? Ipamaysak pay laang ti atensyon ko iti anak ko, iso apasensya kan. Day tamat laang ti makagapo no apay asaan ko asungsung-batan ti awag mo. No kasta? Saan ka nga interesado kanyak? Saan, Jevon? Pasensya kan ngam awan ti namnamaam kanyak. Ay nawa, apay akasta mo ti bagbagam. Guwapo ak mo ta. Wan, adda itsuram, ngam jak pay kaya ti makirelasyon. Anya? Pimanaw mo't gaya man. Nasakit tinakam na kanyak, iso asaan ang nagpakada-kada kayo, tatang. Tinapatag kit na ibagam ti pudno kinkwana. Wan matkit di No agul uli magkangamin. Amangan numang namnama di tao ken ka. Ba nag-adyak mat kayat ang mapasamak, tatang. Isu nga awan nga ron ti rumbang apakakonsensya am anak ko. Agyaman naklaunay ata maawatan nak, tatang. Siyempre, nagdalanak mo ti kasta. Sapay la kumamot akin ni Jibon na maawatan na ka. Sapay la kumaa, tatang. Jak kayat aguraan nak. Isan mo't siguro anak ko. Itikas di ngamin a reaksyon na itay, kat madlaw ko ang makaungat kanyak, tatang. Di mo unay tagpanunaw tanak ko. Nabigla lang siguro ni Jivon itin sawang mo. Tinapatag, kit nasaya ti panakisaritam kenkwana. Kumusta ngay? Nakasaritam ka di mo't laeng ni Heidi. Wala na. Apay nga ron akasta ti itsuram. Iti kasta langam kat makita ka saan ka naragsak. Wala, takunamlan asino mo dayja babae. Kunamlan asino akapipintasan. Anya timbaga na ken kaaya. Awan ka no tinamlamak kan kuha na nana. Saan nga interesado ni Heidi kanyak? No kasta timbaga na ken ka. Diagsapol ka iti sabali. Sa bali nga ron tirik nakiti ka sa nga imbaga na nana. Sa anak mo tapangit iti panagkunakan. Wen, saan ka pangit? Ngam saan amabalen nga ipilit mo ti bagay. No saan nakamot nga ay-ayaten ti may sa tao. Single mom lang arutan. Agpili-pili pa lang. Ay nawaw, sa nagaputa di na kayat ngagdaton ka kenkwana ket irurumen mo meten. Bagim mula ang ti ibabain mo iti kastangar aramidang manakaw. Napan ni Jivon ije balay idi kalman, friend. Ay nawaw, anya timbaga na ken ka, friend. Agdaton ka no kanyak. Ket, anya ngay timbagam kenkwana. Imbagak tipud no Imbagak nga awan tinamnamaan na kanyak. Anya ngay tinsungbat na. Makaungot nga rod kanyak, friend. Nasaya at mat siguro ti panakisaritam kenkwana. Saan ka mat siguro nga gungungot? Nasaya at mat, ti panakisarita kan kwa na, friend. Indiretsok laang ti kayat ko nga ibaga. Matlag ayam. Ket, apay mat ama kaungot ken kangay. Jakman amo iti day a tao, friend.
Guraan nakit din. Adto yung tisuklim, 50 pesos. Nagyaman na klaunay. Awan anyaman na. Kumusta nga iti marikriknam? Damag ko kat napan ka iti ayandahay di idikalman. Napanak agbayso, kat masarak launay ti dayja single ma'am. Ay nawaw, apay tigayim ko. Una ta nakaraarte mo. Kunamla na sino kapipintasan. Anya? Isugayam a pinanawan ti nakasikugken kwa na. Tadakes ti ugali na. Pwe! Nabasted ka lang, kastamot tanti isawang mo. Budnumat! Saan mo't anapintas dayja haydi kay? No kastati kunam, di saan? Kumporme mo tiing kay pupus iti Facebook. Sika, Jevon. Awan ti bibiyang iyo, no ipus ko ti kayat kung ipus iti Facebook. Tapisbook ko dayja nanang. Ay nawaw, kasano nga'y numakita ni Heidi Dayjay? Awan mo ti naganak. Awan ngagpay sutin naganam. Ngamadlaw ani Heidi titakda kamatam. Naimbag ko man no pagimbagan ti kasya nga ipupus mo. Ngam saan mat nga raw. Tapang rugyan mo ti saan a pagkikinaawatan ti kasyay. Tapno makarik namot dayja single ma'am Madlaw ang nga tulauna ti panagkita na iti bagina. Anya? Pudlo mo na. Nagsasawat ko lamla na sino. Ay naanak ko, relax ka lang ka di nga main. Saan agapaw ta binasted na ka ti single ma'am. Kat kasta matan di aramidam. Oo, gato nga. Sana may parbang nga idadanas mo ti padam at tao. Takas ka dakwada. Saan ka mo? A perfecto. Saan mon samot a friend ni Jebon iti Facebook, Heidi? Saan nga agpayso, friend? Apay ka de? Isumit lagayam adi mo makitkita dagiti negatibo nga ipupos na. Single ma'am nga agraraman kun kunana pa yan ijay. Anya? Uray awan dakdakamatin na anagan. Kat madlaw asikaday jay. Una yun, dayja alalaki. Kasaritam friend, ta isardeng na timang ipupos iti kasjay. Nagadudag iti kalugaran tayo aman nakibiyang. Wan, kasaritak to, friend. Isend mo tuman kanyak dagiti infopos na. Da kayo man pa'y ti makaamo iti apo ko yu, tatang. Sa di numanin ti papanam. Iti ayanda jivon, tatang. Nawaw, anya tarami jay. Kasaritak ti awanan bain alalaki. Lay, anya tinaramid na atakis kin kaya. Nagaduti ipupos na iti Facebook maipapan kanyak, tatang. Mangidadanas da di alalaki. Nabastad laang, kumkumpurmimot tan tilawlawatan na. Kita amata maganon niya pa'y taramidin na kin kaya. Bagbaga aklaang, tatang. Saan ang maiparbang tikas dingar aramidin na? Ada ka di ti anak yun, Nana Paula? Awan pa'y matanagawid na kaong. Anya tibagam kan kwa na aya. Ada na patag-apagsaritaan mi, Nana. Kumkumpurmimot nga minti ipupus na iti Facebook. Ay wun, nabasak dagi jay. Una yun, daytang anak yun, Nana. Nasakit tinakam na. Iso akas jay tararamidan na. Ay, siyaklatan ti dumawat iti pamakawan para kan kwa na nakaong. Awan rumbeng nga idawatan nyo iti pamakawan, tawan mo't basol yun, Nana. Ha? Di kay madanagan, ta sa anak agumura kada kayo. Ti anak yu laang ti pakaasarak. Mala, sumra ka pa'y nga ron tagkapita. Pangururayam kan jibon, tapno makapagsarita kayo adwa. Anya ti gagaram si Heidi. Mabalin ka di asaan akum kumpurmi ti ipupus mo? Anya ket mo sawen. Adu dagiti kalugaran tayo ang makabasbasa ka dagiti ipupus mo akontra kanya. Ket, No siyak ti sika, idilit mo dagi jayan. awan mo't dinakamat ko anaga ni Jay kat. Awan nga agpayso. Ngam madlaw mo't ang maipapan kanyak dagiti ipupus mo. Nagadulakit di nga ammom. No saan mo nga idilit day jay, kan no saan dak asardengan, agposak mat iti maipapan kang ka. Saan aga po ta binastod ka, kat kastamat tan ti aramidam. Anya? Adalata ko marespeto ta iti tunggal maysa. Saan asyak ti karkaritam? Tano siyak ti mapunwan. Sigurado ak, adi mo magustuhan di kabaalak nga aramidan.
Mas naawak, tawan mo tanti ipupos ni Javon. Talaga nga awanan, friend. Kinasaritam ka di, friend. Wan, napanak iti ayanda di kalman. Ay nawaw, isumat lagayam ang nagsardangan na. Anya nga itimbagam kan kwa na, friend. Ape ang nagbutang. Imbag aklaang mat, ano di na sardangan ti kasdi nga aramiden na. Sigurado at di na magustuhan ti aramidek kan kwa na. Isumat lagayam Nagbutang lakit ti dayjay. Naimbag ko nam ata nagbutang, tano saan? Syakmat ti mangipos kang kwa na. Ay, una yan dayjay a tao. Nabastad laang, kastamot ng taramidan na. Imbag tanagnakam. Dakkel tinagbaliwam Javon. Wana, Nasaya at mat na naka-Ameriskan. kapilitan. Narigat mo't no iposnak ti gayem mo. Ay wala, talaga plano na timang iposkan ka. No di ka pa'y agsardeng. Saan mat ngamin anasaya at tikas di amapan mo ipopost? Wan, amok day ta. Ay nawaw, ang mumalagayam. Apay nga inaramid mo pa ilaang ngamin. Wana ta nasakit launay tinakam ko iti gayem mo. Ay na Javon, inton sumaruno, kontrolem ti emosyon mo. Di ka agdardarasudos tanay. Amok day tan. No saan nakakayat ti may sa babae? Di mo iruruman. Aklunem, takas ta talaga ti biyag. Saan nga amin akayat tayo, kat kayat da tayo mat. Kastamot lang tinasaon ni nanang kanyak. Pagadalam tinapasamak, tainton sumaruno ang mabasted ka. Di mo ton aramiden ti kasjay, Ah? Saan kumamot tan Narigat mo ti kanayon ang mabasted. Ay, nawaw! Saan nga amin abanag kat masapul nga i-post tayo iti social media. Panunutan tayo pa'y kumaan na imbag. Ngamin, saan nga amin aparikot nga agraman pa nakapasakit ti puso kat social media ti solusyon na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, jakmat makita ti manugang ken aputa karpeo lakay. Ada na pananda. Sa dinaw tinapananda, Iti ayan dahilan. Ada ka no tinapataga pagsaritaan da iti gayem na. ay una yan, tila papananday di a babae. Bino, apa gusto ti panagsasao, Maria bakit? Kay bagbagak lang akum kumpurmay ti papananda. Katuri si kamat, dahil ta makikakarobat ang mong arabidan. Na, di nakikumkumpara iti dayjay a babae, tasaan kamay ngagpada. No di mo kaya ti may kumpara, aguli magkalatang aminan. Awan mo tinakis nga aramidan di tao kang kakag. At dayay bagak, dinilaw ko lang mag... Dahil tangarod ka, dildilawam, katawan mo dakas nga aramidan di tao kang ka. Anyang itim ako nam, friend. Kayat mo ka di mag? Kayat ko, friend. Isupay mat ano adati maurnong ko. Iso na lang takas laawan wifi ijay balayo. Awan nga agpaiso, friend. Saan ang mabalin no agludak latan? Mabalin nga makatipid ka no adda wifi yo.
Kasaritak nga rod nila kay ko, pakabit kami mat iti wifi. Nasaysaya at manen, friend. Adayo amay mayat no adda wifi. Barang umanugot nila kay ko, friend. Sige, ag-message kanto kanyak no kasano, ha? Wen, friend, ibagak kinila kay ko, pakabit kami adagos na umanugot lakit di Wen, friend, ipalawag mo ana imbagkan kwa na. Tapno adamat aramidem kabayatan ti panangaw-awir mo iti anak yung. Anya tinapatag nga ibagambiyang kabagay. No okay laang ken ka, agpakabit tayo kumamit iti wifi, sander lakay. Ano ti wifi? Ada ngamin idijaya tigayem ko nga online at trabaho. Kaya't ko kumamit nga ipadas. Amangan mo't na scam na ita bakit? Saan lakay? Awan ti mabayadan. Isupay mo't ati masapulak lakay. At dati amom nga agent, amabalin na kasarita tayo. Adda lakay, adda amok. Kasaritam to nga ron. Ag-inquire ka. Tapno ammo tayo, numano ti bayadan tayo iti binulan. Wen lakay, agyaman naklaunay ata imanugot ka. Ay nawaw, kapilitan at akasapulam nga ron bakit? Saan mo ta mabalin alapdak ti planong? Tinapatag kat pagsayaatan ti pamilya. Agyaman nakmanen alakay, nagasatak takas kang katinaasawa. Asinaw timawag ken ka Bianca. Dagiti mangikabit iti wifi nanang, umayda kano ita. Mangikabit iti wifi ko na. Wen nanang, agpakabit tayo manmet tapno saan tayo amarigatan. Isupay day tabay bayadan ti anak ko. Mausar tayo mutla ang amin nanang. No ada ti wifi dito'y balay, saanan masapol nga agload tayo. Una, ng binulan samot nga adda mabayadan. Adda nga mas makatipid tayo. Anya ngay nga oras nga ikabit dati wifi. Urayan tayo laang nanang, paumayda kanumatan. Ala, si Kanti makaamo makisarita kadakwada. Wen nanang, di kay madanagan, tasyak ti sumango kadakwada. Anyaman nga tanti sumaruno abuya kaya. Anya ti aramida bakit? Ay nawaw, agsaludsod ka pailaang, kit-kit-kitam lang arudan. Kaya niya. Ter aramida ka, kas makita mag, agboy-boya ak iti cellphone ka. Sipod nagpakabit na biyang ka iti wifi. Kaday tamot na agbuy-buyat aramidam. Ay kagangay na, awan mo't daddo mga aramidak. No kayat mau agtugaw ka mo, tagbuyat akiday. Napig sa ti signal ti wifi lakay. Anya ti buyan tangay. Kumporme kan ka, ano anya ti kayat mo? Aday ta, agpili ka tagbuyat ta. Itong madamdamalagan. At dapat tinapatag nga aramidak. Di mo ten malmalpas day tangar aramidum. Masapul nga si kaswag tinatang amulak. Tapusan amapiste. Sayang mo na. Ayun kaya. Ipalagip mo to kini Sander ti umada ni Adjudit ti kuryente tayo. Nakitam ka di ti bill ti kuryente tayo, sander lakay. Wen bakit? Nakita kita apay ka di? Judith maggaya man no Martes. Ay kat bayadan yun bakit? Pangalaak iti pagbayad ko ngay. Kasayang pa lang ti kwarta nga impaduling ko ken ka. Wen angarod lakay. Manutibil tayo aya. Nasurok asang aribo. Bayadam nga rodan, tapno saan tayo maputdan bakit? Bayadak to no agpasentro ak. Wano saan, kasaritak ni Mari Helen, tabayadan na pa'y iti Gcash. Awam nga min Gcash ko. Adakin ka dayta bakit? Tinapatag kat mabayadam. Narigat mo't laang numaurnong, tamangan numarigatan tayong agbayad. Due date gayam ti kuryente tayo inton martay sandara nakaw. Wen nanang, nakita kong. At dan sa mo nalipata manakaw. Ay nawa, anya tinalipatak nanang. Ti pagbayad ko Ay wen, adakin biyang ka. Iso ti agbayad? Siguro nanang. Ay siya kun ata sa anak mo tabisay. Awan aw-awirak nga ubeng. Ni bakit ko ti kasarita yun nanang, at dati kwartakin ko ana. Okay nga raw. Sige nanang, agrubatak mo't langin. Nasapakan sa mo tanakaw. Masapat ti trabaho mita. Da kayo mo ti makisarita iti manugang yo. Adda ka di aramida, biyang ka nakaw.
Saan anak kalaktiri daw, nanang? Sumruk kailaan. Anya ti masapul yaw. Adda kanumot ken ka ti kwarta pagbayad tayo iti kuryentay. Isuta kwarta iti lamisaan, nanang. Apay ka day? Alae kon, ta siya kon ti makaam nga agbayad. Ay nawaw. Sigurado kayo ka din, nanang? Wen, siya kon ti makaam mo. Amok abisi ka ang mga awer iti apaw. Naimbag kanyak tawan awira. Masangok ti mapan agbayad. Alaan nyo nga ti kwarta di talamisaan, nanang. Agyaman naklaunay. Awan anyaman na anak kaw. Mala, alaek nga rudang. Kitaam ka di dayto, bakit? Ay nawaw. Anya day tayo alakay. Kitaam, ano niya? Ha? Ay nawaw. Disconnection notice samag. Disconnection notice ng agpaisaw. Na, apay ngay akasta. Bakit? Agpudno ka man? Binayadam ka di ti kurinti tayo, wanaw. Na, apay akasta ti panagkitam kanyak si kakarpyaw. Imbayad mo ka di ti kwarta nga inted ti manugang ta. Wanaw. Kano namitlo nga inted ni Bianca ti kwarta pagbayad tayo. Saan ka de? Ay ikwala kay. Anya? Imbayad mo, wano saan? Ay, adda sa bali anang usarak iti kwarta lakay. Ay, awan mo, bakit? Awanan na. Maputdan tayo laki di ti kurintay, nukas lang. Namin ano anang tigkay ti kwarta ken nanang, bakit? Namintal lakay. Nakitam ka di ti bil ti kuryente tayo? Saan lakay? Ninanang mati mangiduldulin. Numano ti dawatan na, isula ang matitid ko kang kwana. Apay nga ron nga da disconnection notice tayo. Ay nawaw. Awan amok di talakay. Basta ented ko ti kwarta kininanang. Oo na yun ni nanang. Ipirbirok na mo ti pagparikutan tayo. Kasaritam ni nanang mo lakay. Ang mga no ada ti sabali anang usaran na iti kwarta nga ented ko kang kwana. Sa dino tinapanan ni nanang, awan mo dito'y balay. Jak mo Urayim latan nga agawid. Iti kasta kat makapagsarita kayo adwa. Nanang, anya ti kayat asawan da ito'y a disconnection notice. Ay ikwa sandara nakaw. Anya, Kastoy nga may nanakaw. siguraduan nyo lang a valid reason ti bagayo kanya. Ay, kwa. Adda sa bali anang usarak iti kwarta. Kasano tayo nga rudin ita? Naurnong ti bayadan tayo nanang. Ay, tsaka mo anak kaw. Anya tinangusaran nyo ti kwarta ya? Ay, sana mabalin nga ibagakin ka anak kaw. Kasano nga rudin? Putdan da tayo ni ti kurinti tayo. No, adda kwartam dita, bayadam kumapay laeng. Anya kay laki di mangamina na ya. Di yung pa'y ngarut iba ka no anya tinangusaran nyo ti kwarta. Kasla adda parikot mo, Maribiyang ka. Dandan ni maputdan kami iti kuryente, mare. Anya? Day tatipudno. Ay, nawaw. Kasano ana pasamak ti kasta? Kunak man no ti katugangam ti agbaybayad. At damat inted mi apagbayad na, mare. Ngam di mi amo no nangusaran na iti kwarta. Di namat nga rod kayat nga ibaga. Aguray ka. Adda nakitak a parcel ti katugangam iti ayan ni antik ako mare na. Kasta ka de? Wen, ijaymat nga ipagpa-deliver na dagiti parcel na. No kasta nga rod. Imbayad na iti parcel, ti pagbayad mi kuma iti kuryente. Nalabi ta kasta mare. Ay, naglukon ni nanang. Parcel matlagayam ti makagapo. No apay asaan na binayadan ti kuryente me. Nanang, pudno ka de? Ti anya anak kaw. Parcel ka no madgayam tinangibayadan nyo iti bayad kumati kuryente tayo. Ay ikwa anak. Ibagayo ti pudno. San asyak tululbudan nyo? Ay, uwan anak kaw. Naibayad ko iti parcel ko ti kwartayaw. Oo na yan, nanang. Ay, pasensya kayon Nailawan ngamin anak ko orderak. Hapay kami na kumkumpurmi ti order nyo ay. No awan ti pagbayad yung, di kay agur order, nanang. Narigat mo ti kasta. Gastusin nyo ti kwarta para kumay ti kuryente tayo. Anya kayo matan. Bakit? Sikat ti pangital ka kiti bayad ti kuryente tayo. Sige, lakay. Kasaritam ni Kumarem Helen.
Ta isendalatan ni ti Gcash ti bayad tayo tapno malpasen. Narigat no maputdan tayo niya. Nagpudno ka din ni nanang kang kalakay. Way, imbayad nang agpaiso iti parcel na ti kwarta nga inted mo kinkwana. Ay, hanya lakit di matan ni nanang. Iso adi mo italtalit kinkwana dito a kwarta ah. Wan lakay. Siyaklatan ti makaamo nga agbayad, tapno sigurado ang mabayadan. Nasaysayat pa'y bakit? Di mo itid kin nanang, taamangan no bigla ang maputdan tayo. Da tayo matlaang ti marigatan, numapasamak dayta. Ay nawaw, mangmangan ka. Ngam di mo mat ko nang ayabam ti manugang mo. Makaamumutin amangan ano mabising. Ay nawaw, saan ara saya at ikasta agalad ti katugangan ah. Kagurak launay day ta babae. Apay mait, Una, tasaan mutin nga italag ti anak ta ti kwarta na kanya. anya kumati nam namaam, adang arod ni bakit na. Ay, oray pay. Di mo ibaga imunam ti manugang ta ha. Sipod nagnaudday ta babae di tawi. Awanon, nagbaliwon ti amain. No maipapanmot iti bayad ti kuryente, di mo nam namaan nga italagda pa ti kwarta king ka, kalpasan ti narabid mo. Sika ti nagbidot, iso nga agpakumbaba ka ba? Gimuran sa matan ni nanang kanyak lakay. Ay no, kasanumot anay bagam ti kasta. Wan ata sa anak matan akasarsarita. Ne, mapay nga. Diyak amo kin ni nanang mo. Nasakit siguro tinakam na idi siyak tinagbayad iti kuryente. Anya ayat isan ang maawatan ni nanang. Kat saan mo't ngamin ang mapagtalakan. Anya nga ta no lumasin tay laangan lakay. Iso nga rod nga inpa-renovate ko ti balay, tapno adda pag nagdan tayo, bakit? Diyak kayat ti makiap-apa lakay. Kan diyak kayat aguraan nak ti inam. Ay nawaw, awan ti makagapo, tapno guraan da ka ni nanang. Kan may isa, kukwada ti balay. Nga madamot gastos ko dito ya. Siyak pa'y tinang ipa-renovate, kan datamot tagbaybayad iti bills tayo ah. Nanang, agsarita tayo man pa'y. Ay, busy akita sander. Napatag ti bagak kada kayo. Anya day taaya. Gumurgura kayo kadi iti asawak. Ay nawaw. Asino tinangibagakan ka? Awan mo't kid Isulaan ngamin ti madlaw ko. Ay kwa. Ay saan mo itanakaw? Nupod no ti bagbagayo. Apay nga rod akas di trato yung kinbiyang kang asawa. Ay kwa anak ko. At dati makagapo. No apay asaan ako nga agtalag kada kayo. No kwarta ti saritaan nanang. Mabuti nga no sa bali manen ti pangigas-gastusan nyo iti kwarta. Anya. No saan nyo atratuan iti nasaya at ti manugang nyo. Mapilitan kami apumanaw iti dayto abalay. Ay inay. Saan kumamutakas ta anak ko? No kasta nga ron. Tratuan nyo iti nasaya at ti manugang nyo. Saan kat nga iso ti papabasulan nyo? Bianca, ayan ti apok nga inakaw. Nakaturogan nanang. Nasaya at mo't nga rod no kasta. Tapno makainana ka mo't. Wan nanang. Ayun gayam, nagtimpla ak iti Diyos. Ha? Agmerienda tayo pa eh. Umuna kayo latan nanang. Agmerienda akto numalpas kayo. Umay kakit din tagigidan tayo. Agur-urayin ni tatang yu ijay kusina. Okay. Kalaat mo't asiming pati katugangak. Anya nga tatinaknakan na. Nay, adda ka di parikaut. Napauli mo ka mo nakaw. Awan nanang. Adala na lagip ko. Okay kayo, tagmerinda tayo. Umayon, lakay! Amom lakay. Inayabanak ni nanang nga agmerienda itay awan ka. No kasta nga ron. Mayat manen tilinangan nyo kininanang. Wan lakay. Nasayaat mo't nga rod ano kasta. Anya ti imbagam kenkwa na idi nagsarita kayo aya. Imbagak lang, mata pumanaw tayo no dakis si trato na kin ka. Anya? Saan lalakit di akayat apumanaw tayo? Iso akasta. Bumaw-bawi mo't kin ka bakit? Agyaman naklaunay alakay. Ngamin, saan ka akas iti daduma alalaki dita? Nga awan bibiyang da kadagiti asawa da. Ni bakit mo't? Bulahan nakpailahan. Pudnot ibagbagak anya. Saan nga amin alalaki kat isakit da dagiti asawa da. Nang runa no dagiti naganak dati ayan ti parikot. Siyempre, no asino tayo ti biddo. Iso ti bagbaga, bakit?
Sapay la kumata ag talinaad tinasaya at alinangan mi iti inam. Sigurado daytan bakit? Am-amok ti inak. Ay, nawaw! Uray da tayo tinaganak, masapol la tamat nga agpakumbaba tayo. Nang runa pa'y no ammo tayo ada tayo mat tinagbidot. Surutan kan aramidan tayo ti maiparbang. Taday ta ti mangidalan kada tayo itinaragsak kan nasaya at abiyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Hay, awanan may gatang iti makan. Awan pa'y maibayad iti abang. Anong santa pa'y laang kisya? Anya ngay nga rod, katawan mo ti dakpila kwartata. Makauma ti kastoy. At danto ka di. Ay nawaw, kaano nga rod? Amangan ko na kung datam amum amabalin na pagutangan tamanin. Nagado iti online. Ngam amangan no saan ta makabayad. Kasla ididamo nga imutang ta. Dagulit pa'y tinakautangan ta. Wala, hanggang saan mo tingag singsingir ita. At least, nakalibre ta. Kaya't mo asawan? Umutang tamanan? Wala, nadalakid itam amom. Sige, agbiro kak nga rod iti online. Ado dagiti agpapautang iti online ka. Bilyam tay basit lang ti requirements na. Tapno saan ta marigatan nga umutang, bakit? Kumusta mo nga tadaliyo ken kisya ijay syudad? Mano abula na yung awan ti damag ko may papan kadakwada. Wen nga raw, di dapat ag-text when umawag ka data. Bayam, taramidin dati kay kayat da. No apay nga min adida kayat ti agnaad dito'y balay ah. Eh nawaw, dagi jay pa iti kulam. Kay kayat da ijay syudad, tanawayada ang mga ramid iti kay kayat da. Di da ngamin kayat ti mabagbagaan kay. Magastusan da ijay syudad lakay. Magatang amin ijay tawan ti libre. Ken adapay abang da bayadan da. Apay madanagan kalao na ilang. Kas jay nga rod mo iti kayat da. Mala, itimplaan lakman kid di iti kapek. Di mo sarsaritahan ti may papan kadag jay adwa ta pumudot ti ulok. Adamo gatas lakay. Kapi nga rod tiket ko. Si Kanikisha, husto akkaday? Siyak nga rod. Pasensya kan ano naladawak iti oras anak tulagan ta. Di magasak pa'y ngamin iti ayan ti kapsat ko. Okay laang. Mano a minuto laang mati panaguray ko. Ada ka di ay dim dita? Ada. Sakbay nga ited ko ti kwarta nga utangam, ag picture tapay. Ay nawaw. Masapul ka di pa'y nga agpicture ta. Adamat ay di. Kasapulan atap no ada ebidensya. Si kakit di mo't. Saan ko mo't nga itarayan ti utang ko kat? Awan mo't imbagak nga itarayam ti utang mo. Kaya't kula ang ti makasigurado. Okay. Kan adapay gayam ti pirmaam. Ay nawaw. Nagadumatan madam. Kasta talaga. Saan mo't amabalin nga ited kula ang ti kwarta keng ka. Agpirma ka pa'y. Kalpasan na, agpicture ta, sakbay nga ited ko ti kwarta. Ang mga no ag-video ka pa eh. Wan ano kayat mo ti video, may mayat manen. Ada akon layo. Ada yung pautang da kwartakin ka? Ay nawaw. Ada siyak pa'y ti kunam. Anya nga ro ti ginatang mo si Dentangay. Nangi take out tak iti paboritom asidaan. Aday na.
Ay, ada ka din naluto nga inapoy. Sa anak pa yan nakaluto. Nay, apay ngay. Nag-text akmat kan ka. Kapas basak lang itay, nakaturugak ngamin. Anya, Tapno di mo ko na, agluto akon. kasta agawa am tama bisbisinak matan. Ayun gayam, imay ka diti landlady dito'y itay. Imay agsingsingir manan nga maimbagak nga urayan na ka. Nasaya at mat nga rodno kasta. Saan anagungat? Saan ta imbagak ang makabayad da iti abang ta? Iso amayat ti isem na kabayatan ti panagsarsarita mi. Makiinumak man, Marilite. Ay, sige maray. At damo-danom dita. Makiinom kalata. Sa dino tinaggapuam, ay amaray. Ay, Asla na bang banog kalaunay? ay, nagapuak ijay abagatan maray. Intulod ko ti kamuti nga order ti kasinsin kaw. Isumo lagayam, anabang banog ka. Wun nga road. Ay, wun gayam. Nagpasyudadak idi kalman. Kahit, Ay, anya kumaita no nagpasyudad ka, maray. naranaak ni Kisha nga anak mo, maray. Ay nawaw, nakitam ni Kisha ijay syudad, maray. Wan, ngam saan kun nga inasitgan, tagdardaras mo. Kasta aya. Itikas di alang anak at madlaw ko a problemado, maray. Saan nga mauawag kan kaya? Saan mo't maray? Saan na mo lang a replyan dagiti text ko kang kuana? Mano abulan mo tin asaan ko anakit kita day di ataaw. Di da nga rod kaya ti agawid, maray. Kaya da ti agabang ijay syudad, ngam ti agawid dito'y balay. Hello? Apay nga italang asinong batam ti awag ko, si Kaki siya. Ay, pasensya kan madam. Busy kami ngamin ita. Kat, kumusta? Kaano abayadan nyo ti utang yung kanyak? Urayan mi lang ti sweldo mi, madam. Kaano nga raw? Ay, kwa madam. Inton umay asabado. Sigurado ka di dayta. Ang mga nuululbudan nakmanad. Ay, pudno ti bagbagak, madam. Adda trabaho mi iti boyfriend ko. Makabayad kami. Sigurado am laang. Laglagi pa mga ada ti picture mo kanyak. At dapay ti pinirmaam. Uwan, madam. Ag-message sakto kan ka. Sige, madam, Agpakada akong tagtrabaho kami manen. Bye! Awag nga awag mo, tayo nga army. Apay kamin asinong batam ti awag na. Un tadagulit mat nga rod. Sapay imbagam nga agbayad tano Sabado. Un nga rod. Ammo kong taramidan ta. Tapno saan da ta asingiren. Anya teramidan ta. Ibagakin kwa na apim musay kan. Ay nawaw. Apay akas tamot ten Leo. Pamarang laang. Tapno saan nga agsingir. Agidda ka lang, tapitsuran ka. Isunto ti isin ko ken kwa na. Amangan numadlaw na nga agululbud na. Siyak ti makaam mo. I-edit kun to tiladawan mo. Sakbay nga isin ko tapno di na madlaw. Pag tinulungan ta, bakit? Anya jinsen mo kanyak, Leo? Awanan, madam. Anya ti awanan? Pimusayan ni Kisha. Saan man asyak ti ululbudam, sika? Pudno tayo bagbagan. Ihawid mi ni ti lugar da. Nupudno ti bagbagam. Apay nga raw nga active ti social media account na? Kuha ngamin, madam. Amok ti password na. Amok, agras-rason ka laang. Pudno tayo bagbagan, madam. Mingmingan nyo ngamin alaimbag tilatawal ngayon sen ko kada kayo, Saan asyak ti ululbudam? Tano maduktalak ti pudno, da kayon to itinobiam ti maibabain. Anya ti imbaga na ngay. Agduwa-duwa nga rod kanyak. Anya? Diyan ka mo, noan niya taramidan ta ita. Anya nga tano agawid tapay laang iti ayanda na ng kentatang. Saan na ka di nga mo ijay? Saan pa'y? No kasta nga rod. Agawid ta iti lugar yo. Tapno marigatan amang sapul kadata. Naibagak mo't lang ngamin ken kwa nga iyawid mi ti bangkay mo iti lugar yo. Ala, rugyan tangarudon ti agimpake, taagawid tapay laang. Delikado ta maggaya mo dito eh. Anya nga ita, nag-aawid kayo mutlang itinobyaw. Dito'y kami nga agnaud tatang. Eh nawa, anya tinaknakan nyo adwa.
Awan matkit di, tatang. Kila at mata na panunot yu tag na dito'y balay. Kit di yumit kayat iday. Gaputan na amiris mi, asaan kami amarigatan no dito iti pagnaudan mi, tatang. Oho, sa anak amamati iti bagbagam si ka, kisya. Anyat kayat yung asawan, tatang. Amangan may no dati kalukwan nyo iti syudad. Kit nagawid kayo dito lugar tayaw. Ta dito iti napanunot yu apaglimangan. Na, apay nga amo ni tatang tipod no. Nakarik na nga ta. Makitam day ta, di ka makasungbat iti mbakaking ka. Ay, saan apod no ti bagbagayo, tatang? Awan at traso mi iti uray asino man anya. Anya ti pagsaritaan tananang. Maipapan iti kila at apanagawid yu iti nobyaw. Nanang, nasurok a makalawas min ditoy. Aging ga itakit agdwa-dwa ni tatang yaw. Di yulatan ikaskaso ni tatang, nanang. Anya kumati amo ni tatang ngay. Amangan mo, nupod no ti atap ni tatang yaw. Ay nawaw, uray da kayo, nanang. Naakaran kayo matan iti sakit ni tatang. Kaya't kula ang ti makasigurado anak ko. Tapno amumimit at aramiden minukwa. Awan parikot mi, nanang. Awan atraso mi. Sigurado ka kaday. Sige, nanang. Paypayapayan nak ni Leo. Amangan no adda na patid nga ibagana. Ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Nakitak metla ang dalayo kun kisya maray. Manu abulan ti bakasyon da dito'y balayaw. Di ta balayan ti pagnaudan da marilitay. Ay ha, imanugot da. Wan maray, ngam sa bali ti atapan nila kay ikaw. Apay mag... Atapan na nga amangan no ada ti kalukwan nga inaramid ti dua iti syudad. Isu akla at anagawid da di ta balay. Ay nawaw, awan pa'y matnangag kaw maray. Awan pa'y ita maray. Ngam saan tayo asigurado kadagiti sumarsarnupay nga aldaw. Ada impos ni Madam Arme, kisya. Ay nawaw, anyang itimpos na. Kaya't naamaamuan, nupod no api musay kan. So nga impos na tinsin ko aladawan mo kankwana. Anya, Madanaagan akon, tanagpos mo ito ni ti Facebook. Ado pa yung tinang-share. Amangan no adamang idanon kadagiti dadakkel mo. Kan amangan no ag-viral tamatan. anyang iti aramiden ta ita. Diyak mo, oras siya kat madanagan ak mo ito ni ti mapaspasamak. Diyak kayat ti ag-viral. Diyak kayat ti maibabain. Anya nga ta, numangisen ka iti lamay kankwana. Pangala ako maitipityo nga isen ko kankwana ngay. No saan na pa'y nga i-delete ti post na? Awanin ag-viral tan at talaga. Mabalinti ag saludsod, nana. Asino ka na ka? Siyak ni Armina na. Ada nga min tao asap sa pulak. Nadamag ko adito'y lugar yu ti address na. Asinaw ti sapsapulam. Ada ka di am-amu yung agnagan iti kisya kan Leo? Ha? Dahito iti ladawan na, nana. Kitaan nyo man nung mairupaan nyo? Anya ti masapul mo iti dayta a babae. Ada utang na kanyak, nana. Anya? Tijak pa'y kayat, nangisen ti nobyo na iti ladawan na, tapim musay kanukot nga rod. Pimusay. Kat no limabas ni Kisha dito'y balay itay agsapa. Nukasta nga rod, pudno ti atap ko, kan pudno ti naibagada kanyak, ululbudan naklaang. Mabalin ka di nga isuro yung kanyak no sa dino ti balayda, nana. Ay, madam, anya nga itar aramidin nyo dito'y balay? Tinaibaga ni Leo anobyom kat pimusay kakano. Ay, kuha, madam. Ngam saan magaya mapudno. Ay, pasensya kayo no nagulbod kami, madam. Ti jakpay kayat kat ilimlim mga anak. Da kayo lang haruden ti adda atraso na. Da kayo pa'y ti kasta. Naimbaglangan ata nagpusak iti Facebook. Ay, agbayad kami, madam. Alaman nga rod, bayadan nyo ti utang yaw. Ti kayat ko kat bayadan nyo abuo. Ay, kuha, madam. Ikan na kami kumamot ay iti makalawas apawayway. Ti kayat ko kat agsasarita tayo iti sangwanan ti kapitan nyo ditoy. Amang ano inton madamdama kat lukwan nakmanan. Kunak tumay, adda kalukwan nga inaramin yu adwa. Ay, pasensya kayong tatang. Pasensya kayong tata.
Imbabay nyo launay ti pamilya tayo. Saanan ang maulit natang? Awanin Katawaan da tayo nagiti tattao. Nalaing kayo nga umutang. Ngam numasingil kayo. Agpamarang kayo apimusay kayo. Awan ngamin ti pangalaan mi ti pagbayad mi. Iso ana aramid mi ti kasjay tata. Pudno tinaibaga ni Leo tatang. Nuawan ti pagbayad yaw. Saan kayo nga umutang? Naturad kayo kanumay nga gabang ide syudad. Tagayam, awan ti gastusin yaw. Bayadan nyo ti utang yaw. Saan ada kami iti inayo ti babay nyo? Nag-viral ti impos ni Army Arupa ti anak mo mari ilang. Wan nga rod maray. Nuapay nga main taimbaga daan na tayo ni Kisha. Uray saan mag... Awang kano pagbayad da iti inutang da, dayjay laang tinapanunot da pamuspusan, tapno saan da masingir maray. Ay nawaw. Apay ngamin nga umutang da. No di damot lagayam kabailan ti agbayad. Day tangarod maray. Kita tinapasamak. Nag-viral dalaka nga raw. Awanan na. Isudan tikat katawaan dagiti tattao. Isu akas taunay ti unget ni Rudy kadakwada maray. Uray asinumot amaray. Nakababain nga tatikas di ngay naramid da. Saan damutin nga ubeng. At dadan iti husto nga edad. Agsubli kamin kan Leo ijay syudad nanang. Ay nawaw, apay nga agsubli kayo pay laang ijay. Wan ata nakababain nga rod nanang. Naa, Nag-viral ti kalukan mi. Nakababain ka dagiti kalugaran tayo. saan kayo na pumanaw? Aggardin kay kididitaw. Anya? No anya timang mangagyaw, ano san yu Tada kayo matinagaramid iti kalukwan. Dumngag ka no ada ti maibagbaga kang ka. Di mo ipilit ti agnaad ijay syudad. No naggapo iti utang ti kwarta agas gastusam. Nakababain nga rod ti agnaed dito'y nanang. Apay, kayat yumanan ti agbayral aya. Kayat yaw ti maibabain. Saan nanang? No kasta nga raw, dumngag kayaw no ada ti maibaga kada kayaw. Saan anatangkan ti ulo yaw? Taamangan no inton sumarunaw kat saan kayo laang nga agbayral. Amangan no maibalod kayo pa yan. Ay, nawaw! No imutang ka, naskan laang nga rudmet abayadam. Iti kasta, awan to ti pakaibabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, nawaw! Apay kastaman ng interaksyon mo si Kamarife. Nakitam lang ang agil-ilad ti tao. Awan trabahom itaya. Awanan nalpas mo ti kontrata may. Kat, saan ka nga agsapol iti sabali a pagtrabahwam? Aginanaakpay mo't ay nawaw ka mo't. Kita tama nga numatawunan tumanunday ta nga inanam. Relax ka kadilaang bakit? Aywan gayam, di mo liplipatan ti agsak daw. Naibusan ti danom ama inom. Nungay si kalatan ti agsakdo. Ay nawaw, isungarod nga ibabaon ka ta dati sa baling aramidek. Nalagip ko nga dagahan ti ibaga ni nanang kanya kita. Iso ang mapanak man ni Balayda. Rason mo manday tan, tapno di ka maibaon. Anya aklase ka nga asawa. Si kamanin ti agsakdo, maray. Mabagkat mo ayan. Kapilitan amare.
Awanan inuman may, ngam nakarelax latamat ti asawak. Ibaon mo mat ngamin, amare. Ay na mare, inaramid kunday ta, ngam saan mo't nga rod ang maibusan iti rason. Tunggal ibaon ko, ibaga nang ada ti lakad na. Wenno saan, ada ti sabali nga aramiden na, uray awan mo't kaday. Ay, una yan day tanga asawa, mare. Talaga asaan ang mapangnamnamaan. Naku nampay mare, maasarak nga ruden kang kuana. No siya klaang ti asawa na. Nabayagan a pinanawak day tamare. Naimbagan ka tamaano sampay laang. Anya ti umayo ibaga nanang. Agsapsapol ti kaaruba mi iti agdalos iti kulungan ti baboy da. No nawaya ka, sika kuman ti mga ramaid. Isupay ti ited na atangdan mo, anak ka. Ay nawaw, awan ti oras ko ang makitangdan nanang. Na, kasano ko mga awan oras mo, kat na ibagam kanyak ide nga awan trabahom. At dati sa baling aramidok ita nanang. Ay, no siyak ti sika, mapankakit din. Sayang dayjay, isumula ang awan ar-aramidom dito'y balayo. Naranaan nyo laeng ang madamati panaginanak nanang. Kinapudno na, at dati planok apapanak inton madamdama. Anya, No sino man day ta akarubayo, ibagayo nga awan ti wayak nga agdalos iti kulungan ti baboy da. Agkita dalaangan iti sa balay. Saan nga imay ni nanang dito'y balay itay aya? May matkat. Ay nawaw, imay magayam. Apay nga adda ka pay laang dito'y balay. Sa dino kumapay, ti daddo mapapanak. Ay katmapan mo dalusan ti kulungan nga ibagbaga ni nanang Imbagak nga agkita dalaangan iti sa balay. Anya, At ang amin ti papanak inton madamdama, bakit? tunggal adda maibagang aramidom. Adda ka na yung tirason mo. Kat gagangay na Igagagaram samot tanday ta. Ay no, saan mo't bakit? Talaga laeng anaira na abisi ak? Una yun, di ka mutan maibusan iti rason. Nang yagak iti basit a grocery para kada kayo nanang. ay, agyaman ak una, yanak ka. Asino ngayon tinagdalos iti kulungan ti baboy ti kaaruba yun nanang. Nililya ti tinangdanan da. Sayang dayjay. Isupay ko maapakitang danan nila kay ko. Kumaangam saan mo't akayat ni Ramel. No siyak, saan kumot akabailan nga aramidon. No dadduma kat kasla rason na laangan ti dadduma nanang. Naku nampayanak ko. Kastamot laang tinadlaw ko iti anak ko. Tunggal ada maibagang aramiden na kat bigla kanumot nga ada tilakad na. Wenno saan ada ti sabaling aramiden na. Igagara na pa yan ti rumuar tapno saan laang ang maibaon. Naimbag nga aldaw mo, Marifay anak ko. Da kayo magayam tatang. Di yung maimbagbaga nga umay kayo gayam ita. Nilakay mo ti gagarak anak ko. Anda ka day? Awan tatang, rumuar mo't itay. Sa dino tinapanan na. Iti ayan kano ti gayam na. Ada ka di masapol yung kang kwa na tatang. No kaya't nakitang danak ko ba? Parikot mi ngamin kinanang nyo ti kanal ijabalay. Nang runa no kasta matutudo. Kasaritak to nila kay ko tatang. Wan man anak ko. No kaya't nakat mapanlata ijabalay inton Sabado. Wan tatang, awan pa'y mo diti trabaho na dayjay. Okay nga rod. Agawid ako. Ta sigurado nga urayan ni nanang nyo ti mantika nga impakatang na. Saan kayong agkape tatang? Saanan anak ko? Inakon. Mapangkakanuman iti ayan datatang inton Sabado lakay. Anya ti aramidok ijay? Isimpam kano ti kanal aparikot da no kasta matutudo. Ay sus! Ne, apay akasta ti sungbat mo? At dati aramidok mo sa bato, bakit? Anya? Saan ko ang masango ti mapan ijayan datatang? Tangdanan da ka kano ni tatang. Oray tangdanan na, kat awan lata ti oras ko. Tunggal ada ti ibagaming aramidam. Ibagam abisi ka. Ngam no awan ti iparamid may. Day talaang mo't agil ilad ti aramidam. Basol ko pa ita. Itay mingyumot ngamin Ay nawaw. Kasano nga itiming mi? Nagadumot arason mo. Kunakman no ada ti aramidin nyo ita. Ag-text dan to kanyak no matuloy kami, bakit? No kasta, saan gayam asiguradaw? Diyak manam mo ka nagijay at tao. Di da maawatan no maminsan. No napankalata ko maitiayan ni tatang, dinalpas ko mati iparamid na kang ka. Or-uray pala ang ti-text da, bakit?
Dayta ti jak kayat kang ka. Di ka agungot Asino ti saan ama kaunget no kasta lang ti kabalay. Mamin ano ka di nga ibagak kada kayo nga itiming yung amen. Ti ibagam kiday, di mo kayat nga aramidan dagiti ibagbagame, iso akasta. Nagrigat ka amay baon. Naa. Pudno mait, saan kanto pa amay ibusan iti rason? Makaumat ti kasta nga aramid mo, Ramel. No nalakala ang ti agsukat iti asawa, sukatan ka talaga. Saan kumamot akasta? Bakit? Kasano kot sumadsadot ka mait? Di mo amo ti kunada nga isupay. Umayak man makikapitatang. Agkape ka lang, anak ko. Adamat na pudot adanom iti termos. Agyaman tatang. Adan samot ti parekot mo. Maasarak nga rod iti asawak tatang. Ay nawaw. Anya ti pakaasaram, anak ko. Wen tatunggal ada ti maipaaramid kang kuana kat ibaga nang adalakad na. Ada siguro mo ti plano na Likliklikan nakit di ati trabaho. Pag ko naamat. Madlaw mo tatang. No awan ti maipaaramid kang kuana, adala ang ijebalay ng agililad. Ngam no maibaon, hapaw, busy ka numal. Ni bakit mo nga'y Ramel, anak ka? Awan ni Marife dito'y balay nanang. Ada tinapanan na. Ada ka diti bagayaw? Awad mo't kit day. Kayat kayo laang asarungkaran. Awan trabahom ita aya. Sa anak pa nag-apply nanang. Ay nawaw, pangalalaan nyo nga'y iti igat-gatang nyo iti kanon nyo. Kwarta ni bakit ko nanang. Anya, Agbirbiro ka pa lang iti pagtrabahuak nanang. no adamo ngamin maibaga a pagtrabahwam ka di mo mo't kayat. Siyempre masapul apilyin tayo mo ti trabaho akap-kap na kan tayo nanang. Ngam kasano a makatulong ka kun bakit mo no kastalaang. Bumawi aktaw. Ay, awan lat amok dita. Ay naanak ka itapay laang, agbalbaliw kan, aggagat ka. Di mo urayan a mauma ti asawam kun ka. Tarimaan naman tinaperdi atawa lakay. Ay nawaw, dagasunak ni pare isko inton madamdama bakit? Anya, Ada ti applyan mi a trabaho. mabalin mo't at tarimaan pay sakbay nga agrubwat kayo. Agsagana ak nga ruden, bakit? Ay nawaw, anya nga ruti kayat mo? Siyak pay laang timangilan sa itiday taatawa. Tarimaanak to. Kaanon tungay? No awanan ti aramidak Awan pay mo't aramidom. Lansaan pay kiday. Mabit lang mo't day takot. Saan ka mo't maurasan? Agsagana ak nga ruden. Awan pay mo't ti kumparem. Mabit lang, taala aktilan sa akin martilyaw. Kumusta tinaperdi atawa yung mare? Natarimaanan, Maray. Impatarimaan mo kan lakay mo? Saan, Maray? Siyak tinang tarimaan. Anya, apay nga Una ata, idimbagak amapan ko alaan ti martilyaw. Nagpukaw mata nila kay ko. Ay, aging gagayam ita katlikliklikan na ti trabaho, maray. Wun, Maray. Noam muna nga ada ti maipaaramid kang kuana. Kanayon kanumot abisi. Makauma. Awan mo trabaho na ita. Day tangarod ti di na panunutan, Maray. Ay, narigat ti kasta, maray. Isu akanayon kami nga agapa, takas jeti ugali na. Awan lang nga rudin trabaho na. Saan pa'y atumulong? Ay, no siyak ti mauma. Panawak day di atao, Maray. Sa dino ti papanam bakit? Adda training mi ita. Ano? Training para itan niya. Agabruda kon. Anya? Agabruda kon kunak. Panawan na karot ngagmay-may sa ditoy? Kapilitan Saan mo't mabalin sumurot ka kanya? Kasanuak nga ruden. Makamukamutan ay iti bagim. Aramidem dagiti rumbeng maaramid dito'y balay. Anya? Aramidak daytoy para iti arapaap ko. Tano sa anak nga agsakripisyo, awan lat amok. Awan ti mapasamak iti biyagta. Kantap no masursurum mamet ti tumakdan iti bukod mo asaka? Anya? Kaano ti flight mo, Marife anak ko? Inton o may alawasan tatang. Dandan imot gaya man. Kung naklakid din ako kung namlaang agabroad ka. Ay na tatang, masapul nga aramidak daytoy tapno maiyadayuak iti sakit ti ulok. Wan ba't di anak ko?
Tapno masursuro matlaang nila kay mo taggunay. Wan tatang, barang agbalbaliw no awanak a makikita na. Wan ba't kide? Narigat mat no si kalaakanayon tinamnamaan na nga aggunay para kenkwana. Agabrod mo gaya man ni bakit mo. Wan anang, flight na no Martes. Kat kasanukan no agabrod ni bakit mo. Diya ka mo nanang, nairuwamak nga daakanayon ni Marife iti abay ko. Kat ita ang nagdesisyon nga agabrod. Awanan ti daduma anam na maam no di ti bagimlaang. Diya ka mo no mabailak ti kastoy nanang. Agbalbaliw ka nga minon, anak ko. No kabailam nga aramidom kiti. Saan aday taagras rason laeng ti paglaingam. O nanang, Agbalbaliw ka, tasan ka maten nga ubing. Lakay kan, Ramil. Lakay kan. Daita, ti panunutom. busy kayo ka di tatang. Saan mat? Apay ka di? Agpatulong ako makada kayo. Anya ti maitulong ko ken ka? Nabarado nga minti lababo mi tatang. Ne, apay nga eh. Masapol ang matarimaan. Kadyak amo no anya ti kotse kajay tatang. Kasaritak ni kanakan Erol sa isuti mapan ijayan nyo. Napigpig sa dayjay, kun kumpleto ti tolls na. Alaman nga ro tatang. Agyaman ak launay Awan anyaman na anak ko. Urayim laagan ta ibagak amapan ijabalayo. Kumusta ka matan dita, lakay? Nasayad la tamot bakit? Anya ti aramidem dita. Madamang agdaldalo sa kitipan nyo bakit? Ay, kat very good. Ano kasta? O tawan ka mo na namlamaag nga agdalos. Kabailam mo't lagayam nga aramiden kat. Kabailak mo't ngamin bakit? Kabailam, ngamti sadot mula ang ngamin tinang nang runa, idi addaak pa dita Pilipinas. Iso asaan ka maibaon. Pasensyakan bakit? Sa bali mo't nita. Nagbalbaliwak mo't Sapay la kumata, tuloy-tuloy mo't tanday ta pa nagbalbaliw mo. Aywan gayam, flight ko inton Martes. Sa dino ti papanam bakit? Sa dino kumapay ngay, agbakasyonak mo't Pimudaw ka, amare. Wen ata sa anak mo't amain initan ijay abroad maray. Manungal daw ti bakasyon mo nga eh. Dua alawas laang. Husto tapno makadwam mo ti asawam. Ay na, dakil tinagbaliwan ni Ramil, sipod nagabrod ka, mare. Wen ata awana kun anam namaan na maray. Amom ka de, kanayon makitak ngagsagsagad iti paraangan nyo. Saan laang aday ta? Amo na mutin ti agsakdo iti danom nga inumun na. Naibaga na nga rod kanyak mare. No amukla ang ama ka amiris no awanak. Idi kumapay ang nagabrudak. Tinapatagkat nakaamirisan ita, mare. Saanan masapol nga ibagam ti aramiden na. Naibus magaya man ti mainom adanom. Mudtoy ti water jug bakit? Ha? Ay nawa, mudtoy ti water jug ko na tagsakduak. Ah, Kaslasaan ka mamati ti bagbaking ka. saan makiday? Sa anak laang anairwam asika ti agsaksak do. Idi sa anak ngamin anagabroad kat masapol nga ibagbagak ti aramidem. Numaminsan kat di mo pa'y maaramid ta nagado ti rason mo. Iti lang dayjay bakit? Sa balitan ta nagbalbaliw akon. No kasta nga rod, saan kun nga i-renew ti kontratak lakay? Agnegosyo talaangan tapno saan ta amayadayo iti tunggal maysa. Pudno, bakit? Panagkunam kadikat agang angawak. Wano, kayat mo nga agsubliak iji abroad. Saan bakit? Siyempre, maragsakan ak ngamin, saan kan nga umadayong? Ay, nawaw! Di ka agsadot-sadot. Agagat kan tulungam kit di ni bakit mo. Tapno naragsak ti panagdanayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi
Almoite. Agyaman kami, itin kay panang tarabay.